بسم الله الرحمن الرحيم. في هذا الفيديو غادي نشوفوا لو كونكور دو ميديسين ديال فاس 2017، مقترح من احدى متتبعي او متتبعات القناه. اذا هذا الكونكور غادي نقسموه دو بارتي، عندي النسخه العربيه وترجمت جميع الاسئله. دونك فيما يخص الاطر المرجعيه ديال الكونكور ديال ميديسين 2021 تصدر في 24/6/2021، وطبق الاصل ديال الاطار المرجعي ديال الكونكور ديال 2020. النقطه الوحيده المختلفه هي ان نقطه اصغر من او يساوي 25 في مكون من المكونات الاربعه ديال المات الفيزيك الشيمي واس في تي 25 تعتبر نقطه موجبه للاقصاء، وبالتالي خصنا نخدموا على الاسئله السهله باش يمكننا نوصلوا على الاقل تكون عندنا اكثر من 5 في جميع المكونات باش ما يتمش الاقصاء ديالنا. والاطار المرجعي ديال الكونكور ديال الميديسين سواء ديال 2020 ولا 2021 هو كيعتمد على الاطار المرجعي ديال الامتحان الوطني ديال الثانيه علوم تجريبيه، وبالتالي فان جميع النماذج ديال الكونكور ديال الميديسين من 2019 ما تحت تحتوي على تمارين خارج الاطار المرجعي او تمارين اختصاص المقرر ديال علوم رياضيه. فمثلا بالنسبه ل 2017 بالنسبه للكونكور دو ميديسين ديال فاس 2017 عندما مثلا السؤال رقم 6 خاص بالدرس ديال probability، وبالتالي فانه خارج الاطار المرجعي. بالنسبه للسؤال 7 عندنا هنايا اون فونكسيون ديفيني بار انتغرال، هي خاص مقرر ديال علوم رياضيه، ولكن غادي نديروا هذا السؤال نظرا لانه هو عباره عن كالكول ديال اون انتغرال. كاين السؤال رقم 13 اللي هو كالكول كومبيناتوار، وهو خارج الاطار المرجعي ديال الكونكور ديال 2021. وعندنا السؤال رقم 16 ديال لا جيومتري دون ليسباس. وعلى هذا الاساس فان النموذج الوحيد اللي عندنا بالنسبه للكونكور ديال لا ميديسين هو ديال 2020 اللي غادي نعتمدوه كمرجعيه بالنسبه لنوع الاسئله اللي غادي تطيح في الكونكور ديال لا ميديسين. وغادي تلقاوه في القناه مقسم الى 3 بارتي افيك كوريكسيون اي ديزاستيس. ومن اجل الاستمراريه في العطاء وفي بذل المجهودات فالاشتراك ديالكم في القناة هو جد مهم بالنسبة لنا، كذلك ديروا لايك للفيديو وفعلوا جرس ديال التنبيهات باش يوصلكم كل جديد. بالنسبة للكونكور ديال فاس 2017 كل مباراة إلا عندها في الصفحة الأولى مجموعة ديال الملاحظات والتوجيهات. فمثلا في هذا الكونكور ديال فاس 2017 عندنا كل سؤال عنده 5 ديال الأجوبة مقترحة وجواب واحد هو الصحيح. وعندنا بالنسبه للتنقيط ديال الاسئله عندنا مثلا 7 الاسئله الاولى في جميع المكونات الاربع سيتم تنقيطها 2 نقاط، بالنسبه لست الاسئله الثانيه 0.75 نقطه، والاسئله الثلاثه الاخيره 0.5 نقطه يعني نصف نقطه. بالنسبه ل 2021 فيتم التنقيط ديال الاسئله حسب الدرجه ديال الصعوبه ديالها 1 أو 2 أو 3. اذا نخدموا على الاسئله السهله اولا ونمشيو للاسئله الصعبه، لان الاسئله الصعبه غالبا كتدي لنا الوقت وبالتالي ما غاديش نستافدوا منها، لان المساله ديال الوقت الدقه والتركيز والسرعه ديال الحساب والتنظيم ديال الوقت هو اللي كيخلي الفارق او اللي كيدير الفارق بين الطلبه. اذا بالنسبه لهذا الفيديو غادي نشوفوا لا كوريكسيون دي زيكزارسيس من 1 حتى 7، يعني 7 برومي اكزارسيس سور 2 بوين. في كل سؤال ديروا بوز لا فيديو، حاولوا ديروا السؤال قبل ما تشوفوا لا كوريكسيون. بروميير كيستيون سور 2 بوين بور لي دو نومبر ايراسيونيل بي اي او اون ا، دونك اون فا شوزير لا بون ريبونس parmi les 5 réponses proposées. Donc on va éliminer cas par cas. Donc la première réponse P et E de rationnel. Donc c'est une réponse fausse puisque le P et E sont deux nombres irrationnels. Exponentielle pi est égal à pi puissance E. Donc premièrement on sait que pi puissance E c'est exponentielle E ln pi. En utilisant la propriété A puissance X est égal à exponentielle X ln de A. Une propriété qui transforme la puissance en utilisant l'exponentielle ln. On a exponentielle pi avec exponentielle e ln pi. Donc ça se voit que pi est le différent de e ln pi. Donc on n'a pas l'égalité. Donc la réponse B elle est fausse. Pour la réponse C,
On sait que P elle est strictement positif. Donc exponentielle P elle est strictement supérieure à exponentielle 0 qui est égale à 1. De même pour pi puissance e, elle est strictement supérieure à 1. Donc exponentielle pi plus pi puissance e, elle est supérieure à 2. Donc exponentielle pi plus pi puissance e est égal à e est une réponse fausse. Pour la réponse D, exponentielle pi est supérieure à pi puissance e, donc on ne peut rien dire. Pour la réponse E, le produit de exponentielle pi fois pi puissance e est égal à 1. On a dit que exponentielle pi supérieure à 1, pi puissance e supérieure à 1. Donc si on prend le produit, donc exponentielle pi fois pi puissance e, le produit il est supérieur strictement à 1. Donc la réponse D, elle est fausse. Donc finalement, la réponse qui est juste, qu'il faut cocher, c'est la réponse D. Donc jusqu'à ici, on a répondu à la question. On va quand même montrer que exponentielle pi est supérieure à pi puissance e. Donc il suffit d'étudier le signe de pi moins e ln pi. Pour comparer exponentielle pi, exponentielle e ln pi, il suffit de comparer pi avec e ln pi. Donc on va prendre pi moins ln pi sous forme de l'image d'une fonction f, telle que f de x est égal à x moins ln de x. On va montrer que f il est positif sur l'intervalle ouvert 0 plus l'infini. Pour cela, on calcule f' de x. Donc c'est 1 moins e sur x, qui est égal à x moins e sur x. Donc pour le tableau de variation de cette fonction, donc il est défini sur l'intervalle ouvert 0 plus l'infini. Il s'annule en e pour la dérivée. Donc à droite en e il est positif, à gauche il est négatif. Donc pour les variations de f, donc il est décroissante sur l'intervalle ouvert 0 e et croissante sur l'intervalle e plus l'infini. L'image de e, on peut calculer e moins e c'est 0. Donc qu'est-ce que ça veut dire? Ça veut dire que 0 est une valeur minimale de la fonction f en e. Ça veut dire que quel que soit x strictement positif, on a f de x, il est positif. En particulier pour pi, différent de e, donc f de pi est strictement positif. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que pi moins e ln pi il est strictement positif. Ça veut dire que pi il est strictement supérieur à e ln pi. Donc on fait entrer l'exponentielle, donc exponentielle de pi est supérieure strictement à exponentielle e ln de p qui est pi puissance e. La deuxième question, l'ensemble de définition D de la fonction f de x est égal à exponentielle moins x moins ln de x carré moins 2x plus 1 plus racine 2017 de moins x. Et la question est sur deux points. Donc pour le domaine de définition de cette fonction, on a les cinq réponses proposées. Donc premièrement, il faut remarquer que le moins x doit être positif, c'est-à-dire x doit être négatif. Donc on peut éliminer quelques réponses. La réponse A à éliminer. Donc la réponse B à éliminer, donc il nous reste C ou bien D ou bien E. Pour cela, on va essayer de trouver le domaine de définition D. Donc X appartenant à D est équivalent à D, premièrement, ce qui est à l'intérieur de ln x carré moins 2x plus 2, il est strictement positif, et le moins X, il est positif. On remarque ici qu'on a x carré moins 2x plus 1, c'est une identité remarquable, voilà, plus 1, strictement positif. Et le x, il est négatif. C'est équivalent à dire, donc le x moins 1, ou le tout au carré plus 1, puis vérifier pour tout x appartenant à R. Et le x doit être négatif. D'où x, il est négatif, c'est-à-dire x appartenant à l'intervalle moins l'infini 0. Donc la réponse qu'il faut cocher, c'est la réponse C. Troisième question, toujours pour deux points, à calculer l'intégrale de 1 à 2 de 2 sur x moins 1 ln de x. 2 sur x moins 1, il est positif, ln de x, il est positif, donc cette fonction à l'intérieur de l'intégrale, elle est positive. Donc l'intégrale i, elle est positive. On peut éliminer quelques réponses. On a la réponse 1, ln de 2, il est inférieur à 1, donc ln de 2 moins 1, il est négatif, multiplié par ln de 2, qui est positif, donc elle est négative, la réponse A à éliminer. De même pour la réponse E, on a ln 2 moins 1, elle est négatif, donc ce produit, il est négatif. Donc la réponse juste, soit B, soit C, soit D. Donc il faut calculer cette intégrale. Donc l'intégrale I, pour simplifier le calcul de cette intégrale,
Donc, on va essayer d'utiliser la linéarité de l'intégrale. Donc, c'est l'intégrale de 2 sur x ln de x dx moins l'intégrale de 1 à 2 de ln de x dx. Pour le premier intégrale, 2 sur x ln de x. Donc, on a sous forme de 2 multiplié par 1 sur x multiplié par ln de x. C'est-à-dire 2 fois u prime u. Avec u, c'est ln de x. Donc, une primitive à cette fonction, c'est u carré. Donc, i est égal. Donc, une primitive à 2 sur x ln de x, c'est u carré, c'est-à-dire ln de x au carré entre 1 et 2. Moins l'intégrale de 1 à 2 ln de x dx. I, c'est ln de 2 au carré. Moins 1, moins ln de 1 qui est égal à 0. Donc, moins cette intégrale. Donc, pour trouver l'intégrale, ou bien pour calculer l'intégrale de ln de x de 1 à 2, il suffit d'utiliser une intégration par partie. Donc, on prend u prime de x est égal à 1 et v de x est égal à ln de x. Donc, ça nous donne que u de x est égal à x et v prime de x est égal à 1 sur x. Donc, l'intégrale de 1 à 2 de ln de x dx donc est égal à donc x ln de x entre 1 et 2 moins l'intégrale, donc le produit de x avec 1 sur x, donc c'est 1, de 1 à 2 dx. Donc cette intégrale, après les calculs, donc c'est 2 ln de 2 moins 1 ln de 1 qui est égal à 0. Donc cette intégrale, une constante, donc c'est cette constante multipliée par la différence des bornes, c'est-à-dire 2 moins 1 multiplié par 1. Voilà, c'est la constante multipliée par la différence des bornes. Donc, est égal à 1, 2, ln de 2, moins 1. Donc, l'intégrale i, c'est ln de 2 au carré, moins 2 ln de 2, moins 1, c'est plus 1. Donc, c'est une identité remarquable, c'est ln de 2, moins 1, le tout au carré. Donc, la réponse qu'il faut cocher, c'est la réponse B. Quatrième question. On cherche la limite de la suite récurrente un définie par u0 est égal à moins 2 1017 et un plus 1 est égal à exponentielle un plus un, quel que soit un. Toujours la question est sur deux points. Donc première chose à remarquer, c'est que d'après la relation de récurrence de un, on a un plus 1 moins un est égal à exponentielle un, c'est-à-dire l'exponentielle est toujours strictement positive. Ça veut dire que quel que soit un appartenant à n. Donc, la suite un est strictement croissante. Donc, puisque la suite un est strictement croissante, donc on va éliminer quelques réponses. Donc, la réponse C, donc la limite ne peut pas être égale à moins l'infini, puisqu'elle est strictement croissante. Le premier terme, c'est moins 2017. Et ne peut pas être la limite est égale à moins 2017 puisque la suite est strictement croissante. Elle ne peut pas être constante. Donc si on suppose que un il est majoré, c'est-à-dire il admet une limite. Supposons que un est majoré. Donc puisque un il est strictement croissante, donc il converge. Et si elle est égale à la limite de un, alors il va vérifier f de L est égal à L, puisqu'on a un plus 1 est égal à f de un, avec f de x, c'est quoi? C'est exponentielle x plus x. Donc si un il est majoré, donc il converge, sa limite L, il va vérifier que c'est la solution de l'équation f de L est égal à L. Avec f, c'est f de x est égal à exponentielle x plus x. Donc, f de L est égal à L implique que exponentielle L plus L est égal à L implique que exponentielle L est égal à 0. Donc, ce qui est impossible. Donc, un n'est pas majoré, il est strictement croissante, donc sa limite est égale à plus l'infini. Donc, la réponse qu'il faut cocher, c'est la réponse A. La question 5. On va calculer la limite à droite en 0 de la fonction f de x est égal à exponentielle ln de x sur exponentielle x moins ln de x sur exponentielle x. La question est sur deux points. Premièrement, on a exponentielle ln de x sur ex. Sa limite lorsque x tend vers 0 à droite. Donc, est égal à quoi? Le ln de x, il tend vers moins l'infini. Exponentielle x, exponentielle 0, tend vers 1. Donc, exponentielle moins l'infini, c'est 0.
Donc pourquoi? Parce que ln de x tend vers moins l'infini, exponentielle x tend vers 1, exponentielle 0, exponentielle de ln de x sur exponentielle x tend vers 0. D'une part. Et on a limite de ln de x sur exponentielle x lorsque x tend vers 0 à droite est égal, on a dit que c'est moins l'infini. Donc la limite de moins, donc limite de moins ln de x sur exponentielle x lorsque x tend vers 0 plus est égal à plus l'infini. Donc premièrement ici la limite c'est 0 avec plus l'infini, la somme nous donne une limite est égale à plus l'infini. Donc la réponse qu'il faut cocher, c'est la réponse A. La question 7. La limite à droite de la fonction qui a x a pour image 1. L'intégrale de x à 1 de 1 plus 1 sur t exponentielle moins 1 sur t dt. C'est une fonction définie par intégrale, hors cadre référentiel, puisque le cadre référentiel est basé sur le programme de deuxième année sciences ex. Et les fonctions définies par intégrale, programme de sciences maths. Donc, mais quand même, on va essayer de faire cette question, puisque ça revient à calculer l'intégrale de x à 1 de 1 plus 1 sur t exponentielle moins 1 sur t dt. On obtient une fonction normale, puis on calcule la limite à droite en 0. Donc, pour calculer cette intégrale, donc on peut calculer cette intégrale par deux façons différentes. En utilisant l'intégration par partie directe, c'est-à-dire en posant u' de t est égal à 1 plus 1 sur t et v de t est égal à exponentielle moins 1 sur t. Ou bien, on peut utiliser la linéarité de l'intégrale, c'est-à-dire développer ou bien séparer cette intégrale, donc cette intégrale de x à e de exponentielle moins 1 sur t, c'est-à-dire 1 multiplié par exponentielle moins 1 sur t dt, donc plus l'intégrale de x à e. De x à 1, de 1 sur t, exponentielle moins 1 sur t. Donc, en général, pour le calcul de ces intégrales, donc en utilisant l'intégration par partie pour le premier membre, et on arrive à simplifier avec le deuxième membre. On va essayer de calculer le premier membre. Donc, on va utiliser l'intégration par partie en posant u' de t est égal à 1 et v de t est égal à exponentielle moins 1 sur t. Donc, ut est égal à t. Et v' de t, c'est la dérivée de moins 1 sur t, donc c'est 1 sur t carré, moins 1, exponentielle moins 1 sur t. F de x, donc, est égal à cette intégrale, donc c'est t exponentielle moins 1 sur t entre x et 1, donc moins l'intégrale de x à 1, le produit c'est t sur t carré, donc c'est 1 sur t exponentielle moins 1 sur t dt. Plus l'autre intégrale de x à e, 1 sur t, exponentielle moins 1 sur t, dt. Donc on remarque ici qu'on a le même intégrale. Donc f de x finalement, f de x est égal à c'est exponentielle moins 1, en remplaçant t par 1, moins donc x exponentielle moins 1 sur x. L'intégrale moins avec plus nous donne c'est égal à 0. Donc, d'où f de x est égal à exponentielle moins 1, moins x exponentielle moins 1 sur x. Maintenant, il faut calculer la limite de f de x lorsque x tend vers 0 plus. Donc, c'est la limite de exponentielle moins 1, moins x exponentielle moins 1 sur x lorsque x tend vers 0 plus. Lorsque x tend vers 0 plus, le 1 sur x tend vers plus l'infini avec le moins 1, donc il tend vers moins l'infini. Donc, exponentielle moins 1 sur x, elle tend vers 0. D'où cette quantité, elle tend vers 0. D'où la limite cherchée, exponentielle moins 1. Donc, la réponse qu'il faut cocher, c'est la réponse C. L'objet de la prochaine vidéo, Inch'Allah, la partie 2, les questions de 8 à 15, toujours le concours de FES de médecine 2017.